Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Fono a le Maota. E nofonofo lava ma totoa ma faitau galu, matau foi puna o le savili, ma apoapo foi upu o lauga, faalogologo ma le totoa i le matagofie o le faasoa i saunoaga a sui usufono mamalu o le Palemene. E eseese lava taga, e eseese foi aga o le siva, ae moni lava upu a le atunuu, lau o le fiso lau o le tolo, e ala e tasi le mauga e olo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua maea ona e tapui le lagisa ma le lagitapu o le Atua i le taeao ua sola. Ua maea foi ona e toto le niu tuaoi ma e tapue le taamu teevao ma sasa le aveo, ma e sii le taulaga paia i le mauga loa, e asamo le ua taligalala a o le ua faalanu maaveave, e faalanu ai le galala o le Palemene mamalu o Samoa, e faalanu ai le galala o le Malo Tutoatasi o Samoa, e faalanu ai le galala o le aufaigaluega o le au tautua o Samoa, ae a le faafofoga tapuai i fatafaitaulaga e fia i le au ositaulaga paia, ae a le paia o Samoa aitaumalele ma aitaumalae ma Samoa ua potopoto. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o taeao faapenei e faaosofia lava moegaluaga, aua e tele lava taeao e le lau taeao, e tele foi aso e le lau aso. Aua fai mai o le aso o le mataigatila, a o le aso foi o le filiga afa. Ae fai mai foi o taeao e tusipa ai le aniva, a o taeao foi e olioli livaliva pe a faatauata le la ma le masina. E faapopo foi ni aso ua, o aso sa vavau, o aso o le fefulituaai, a o aso ia o le luitau. Ae le tuua aso folau, o aso ia e aami ai le faatonula o le matagisa, e tatou te folau ai i le peau lagatila ma le peau fatisina. O lenei la taeao, e le faaitiitia le viiga o le Atua. O Ona paia ma Ona mamalu e taoto lava i le Aiga Sa Levi, o Tama Sa o le Talalelei e faanonomanu i le ao ma le po, tapuaia o tatou faiva, o tatou faatauvaa ma o tatou valaauina. Goga la mamalu o le Atua le Tama, o le Atua le Alo, o le Atua le Agaga Paia i le lagisa o le Atua. Manatu foi i lenei taeao lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te manatua ai le tala e fai i lou nuu, mai o le tala i le fono mai-itu a Sataua. Fai mai a fesiitai le fono o le maa o le alugaloa, e fono tauave i le sami, e fono tauave i le tuasivi, e fono tauave i ao o le lagi. Ae a oo loa ina fonoa ma logoa le la'i o ilamutu, ona fono lea i faupapa ma fanuaalii o le malaefono. Ae talitali le polasisi a le aluga i loganai, fai mai e ola ai le paguta tulou. O taeao faapenei, o lea sa fesiitai i le maota faatauave o Tiafau, sa fesiitai i le malae Tiafau tauave, Siufaitotoa, Lepea ma Vaitagutu, e afio ai le Afioga i le Tupufia ia Faumuina. Sa fesiitai i le malae fono tauave ai i Tiafau i le malae o Tuisavalalo, O tua o Sinave ma Ulumotootua, ia o tua foi o Vaiala, Laloanea ma Malae. A lea ua toe maauau le toloa i lona vai, o lea ua tatou umufono talatala i le malae o Tiafau, o le malae o le faautugatagi. O le malae na utu ai loimata maligi o tatou tuaa ua faiilagi le folauga. O taeao na tutulu ai le afusaa ma le afusina, a o le taeao foi e le mafai ona galo na utu ai le toto masaa. Ma e logo faatagiao ai le malae o Tiafau i le alaga a le Tama a Aiga, Tupua Tamasese le Alofi le Tolu, e faapea Samoa, fifilemu. Ia avea lou toto masaa e fai mo ositaulaga mo Samoa. O le feau taua lena o lenei aso. Ia tatou manatua, o lalo na saili ai Malo lea ua tatou manuia ai. O le loto maualalo o le Afioga i le Tama a Aiga, lea ua tatou oaoa i falaseu ma tatou saasaa i maaomalie. O le faamanatu lena o tatou tuaa lele ua lalago mai tiasa mo tatou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le galo foi Afia i si ona vao i lenei aso. E fou le ulufale, e fou foi le tutu a matou ma nisi o sui usufono e mafaufau e le faigofie le matou tauala mai o matou e fou i totonu o le Palemene mamalu. A o le auala na asagata e tuaa, tapena ai ananafi mo nei, ae tapena ai nei mo a taeao. E manatua i lenei taeao si o matou tama, o le uluai tia na faalele i Vaisigano 2 i totonu o le Palemene ma le Fonousu a Tiafau i le 1962 ma tua atu ma luma mai, lo matou tama ia Lesatele Rucky Vaai Muamua po o Tapu Lesatele Rucky Vaai. E le galo le tama, na iu lava lona ola i le Fonousu a le Palemene. E le galo foi le tama ia Lefua Leaana, tasi o toa manumanu sa sosoo ai le nofoa ua fai i lagi le tuligasia. E le galo foi le tama ia Tapu Lesatele Mauteni Esera ua lago mai i tiasa. E le galo foi le afioga ia Valasi, o le foi sa tu mai Matagiolo ma tauave le nofoa o le matou itumalo, o lea ua malolo manumalo. Faafetai Valasi i lau tautua, faafetai le toa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na soo lava le fau ma le fau ina ua pale mai alo faasino lo matou tama, le fetalaiga ia Lealuga Seve Ropati Vaai ma le fetalaiga ia Motuopuaa Dr. Aisoli Vaai, lea ua oo mai lenei taeao ma lenei taimi, ua pale mai soofaatauva, fanau a fanau. Viia le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se o taeao faapenei e leai lava se isi e le fia faalelefulu ai i totonu o le Palemene aemaise le Maota o Tiafau. Ae i ai le talitonuga ua mavae atuvasa, ua uma ona faailo le atumua i Siufaitotoa Lepea ma Vaitagutu, ae popoe foi ne i avea le naunau i le lauamanu ae galo ai le faamulioatu. Le tapuaiga mau a si ou itumalo, le paia maualuga ia te oe Vaisigano 2 ma le Faletolu, Fagasa, Vaivaimuli, Sataua, Papa, o le aotelega ia te oe Sataua o le aomamala. Le paia i Aiga, le paia i Tapaau, le mamalu ia outou le nofo a too, Utuutu ma Faitau, Maninoa ma Aumua ma le nofo a ituaiga, le Falefa ma lau fetalaiga Lealuga o le igoa o le nuu, o le fetalaiga Tutasi. E manatu foi le taofi, ne i avea foi le naunau, ae mea ane ua melea le toelau, ona le ese lea ma le lautaamu na saluvale aopo. Ae se i agatonu se manatu a o se lagona aua le augaute o le faamoemoe o le Tala o le Tupe 2026/2027. O paia la ma sa le avea o Samoa lau Afioga, e taoto lava i le matafanua i Malaetele, Malaetafunai, Malaetauaitu, Malaetautagata, Malaetotoa, Malae o le Niniva, le Faleniusa ma Malae o le Aava. E afio ai le Tuimanua na velo ai le tia maualuga ae faaifo i pule i fili ma puletuu. I le mea o lo o i ai foi le Alataua, Falemoa ma Faatoatoa ma Siuasave ma Fanualii, Faupapa Faletagaloa, Matia ma Matiaituau, Fili ma Puletuu na tauilo ai manu o Malo. Goga mamalu ia i Ulupaga e taoto ai tia a tulatoa, aemaise tootooau ma tootoouli o tootoosina, le faleupolu o tofiga, o le latou nafa tausi lea. Ae tau lava ina ou faatulou atu, leaga e faigata le Tafatolu Fefaatauagai o le Malo. Tulou lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. O lau Afioga i le Tama a Aiga a Satuala, Aiga Sa Taulagi, Aiga o Mavaega ma le Aiga Tauaana, e pola puipui oe Alepia ma le Toaiva, Laau na Fausia ma le mamalu i le Faleaana. Tulouna Afioga i Sui Ao, o Sui o le Fono a Sui Tofia. Lau Afioga i le Tuiatua Tupuola-Efi ma le Masiofo, o oe o le Palemia malolo manumalo. O oe o le Ao o le Malo malolo manumalo. O le Tama a le Aiga Sa Tupua, le Aiga Salevalasi ma le Aiga Sa Fenunuivao, e pola puipui oe ou tafai, le toaono o le saofaiga, ae tainane tootoo o Lalogafuafua. Ao o Atua, uso a Atua, iu a Atua, Atua uliuli, Atua fauono, Atua le faiga. Tulouna oe le Malietoa, e te afio i lou fala na folaloa ma lou nofoa vaevaeloloa ma lou tala na atoa. O oe o le Tama a le Fale Tuamasaga, Aiga Sa Malietoa ma Aiga Sa Tunumafono, le Itutolu o Sagaga, Faleono o le Atigaga, Faleata ma le Gafa, tausi oe le Vaa Tautailua ia Aumatagi ma Tuisamau, mamalu le Toafitu, le Vagana Tulafale. Tulouna oe Laulu ma lau Masiofo. O le Tama a Salevalasi, o le Tama foi a Salemuliaga. E tausi foi e Safune ma Taulauniu ma Salemuliaga o Faleupolu o Tofiga. Tulouna lau Afioga i le Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa. Fai mai le pese a le matou itumalo i le Sisigafua, o oe o le maa na tuulafoaiina a ua fai ma maa tulimanu. A o le mau a nai tama ma tina matutua o le afioaga o le Vaisigano 2, o oe lava na filifili mai o le tama o le mavaega o le papa o le faatolotologatama. Malo le pale, malo le faatoatoa. Tulouna lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga Mulipola Anarosa. Le paia maualuga o le Kapeneta, sui mamalu o Minisita, ae a Minisita Lagolago. Tulouna lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, tulou ou sa le avea ma ou mamalu e le toesea. Tulouna lenei Palemene mamalu, tulouna lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga i le alo o le Malietoa Tuilaepa Alalalamae o le Tama Punefu Fatialofa ma Auelua, o le Palemia malolo manumalo ma lou soatau o le Amomua le Tuiatua ma sui usufono mamalu o lena ituvai. Tulouna le afio o le Afioga i le Sao Faapito, o le Sao Papa, le Sao Falenaoti ia Lafalafa Tuna o Fiame o le Tuiatua, ia ma sui usufono mamalu foi o le ituvai o faipule tutoatasi. Ona faapea lea o se tala, ia, se i afe ane lava se i fai se manatu i le auga foi ma le faamoemoe o lenei Fonousu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e muamua lava ona talatalanoa ma faasoa ma tamalii aemaise foi le au lauao sinasina o le matou itumalo e tau apoapo mai ai se lagona ma se manatu e faaleo i totonu o le Fonousu. O le tala a toeaiina ma loomatutua, Motupuaa, na lou alu lava e fai lau faafetai, fai lau faamalo, toe faamanatu tatou talosaga tuua, ia, ma ave se faamanuia ma se fautuaga. Pau lava lena. O le ala lena e avea ai le leo faatauvaa e fai o mafofoga taumolimoli o le matou foi itumalo i totonu o lenei Fonousu. E momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe, o lou soatau le Afioga i le Sui Minisita, ae le gata i lea o Pule Sili o le Matagaluega ma le mamalu o le Pulega, mamalu o le aufaigaluega, ia ma tala e fia o lo o faapena ona tua i ai le Matagaluega o Tupe, aua foi le faamoemoe o le Tala o le Tupe. Malo le lufilufilima lelei. O le mea moni, ua lava a le aso na e malele ai ma faafofoga ai Samoa i lau lauga i le faamatalaina o le Tala o le Tupe 2026/2027, matua malamalama atoa le matou itumalo. E ese foi le atamamai o toeaiina ma le aumatutua. Fesili atu, e i ai se mea o outou le malamalama ai? Fai mai, Motupuaa e leai, matua manino lava, manino le faalogo, o lea foi ua manino le faitau. E ui lava e i ai lava nai suiga laiti, le fetuunaiga foi o le muniao, ave le faamuamua i atinae e tatau ona faamausali, ia a o lena e manino lava. O le ala lena e le mafai ai ona laaloa se faamatalaga ae le i faapai atu le agaga faafetai. Faafetai foi i Matagaluega ia e nafa ma le aoina foi o tupe a le tatou atunuu. Aua o le mea moni, ana leai le Matagaluega lea, ia, e faigata foi ona fai le galuega a lau Afioga ma lau Matagaluega. Ia, o lea e afio atu le Afioga i le Minisita o Tupe Maua, afioga foi i le Minisita o Tiute, Tuisamau ma le fetalaiga ia Tuisavailuu, malo. O oulua nei o le punaoa, punaoa e faatumu ai le tugaoa a le Afioga i le Minisita o Tupe. Ia e le gata i lea, e i ai ma isi Matagaluega lea e i ai, Matagaluega o Faatoaga, aemaise foi le Turisi, fetalaiga foi po o le susuga i le Tuitui o le Gatoitele. E faamoemoe tele le tatou Malo i le tofa sasaa ma le faautautaga mamao e tou te tapenaina e ao mai ai le tamaoaiga e mafai ai ona faatino fuafuaga fai a si o tatou atunuu. Malo faafetai. E le faagaloina foi e si o matou itumalo se matou faafetai i lau Afioga i le Minisita o Taaloga ma lou soa, le Afioga i le Sui Minisita. O oulua nei na feagai foi ma le Komiti o le Sisigafua, ae faapena foi le Afioga i le Palemia. E 64 tausaga e le i valaauina lava Vaisigano 2 i se sisigafua. Na i ai sisigafua na omai ai Vaisigano 2, ae na omai lava latou, na omai lava latou, leai se valaaulia. O le ala lena na sau ai le matou pese, o le mea ea o matou o ni tagata ese, ae o le silasila a le atunuu o le Vaisigano 2 e pito Fiti, pito Toga, toe pito Samoa, ua faapea ai ona faatuanai matou. Ia ae ui i lea, faafetai ua tulai mai lau Afioga Utuitau Atuifiti lou uso, ioe, ma e to mai le pule lea na omai ai ma masii mai le fala siigata o lou itumalo, e le toe galo, e matautia lenei faamoemoe sa faatino. Malo foi le tapena. Ia, e lelei lava le sootulutulu o se faafetai, na e afio i ou tafatafa le Afioga i le Gafatasi, lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ia, ou te talitonu o lo o i ai foi nai talosaga tuua mai le tatou Fono o le Tala o le Tupe ua tuanai. Faafetai o lea na maua sa e oo atu se i tau vaai le mea e faatu ai le matou uafu o matou vaafagota. E silafia foi e lau Afioga ma le mamalu o le tatou Malo, tele ia o vaafagota a le matou nuu. Tasi lea mea e tamaoaiga ai le Vaisigano 2, o le tulaga i faigafaiva. Ia e tatalo atu i lau Afioga, o le mea sili ona taua ona o lea e aoao lava manogi o le lolo, o matou nei e fou mai totonu o le Maota, ia ma tau puepue po o a faiga faavae a le tatou Malo aemaise foi le tatou Palemene. O lea la ua mautinoa, e tatau lava ona avatu aloaia se tusi talosaga e faamau i ina, ona sa manatu lenei itu, ae faamau ai i inei i le Palemene ona momoli atu ai lea o matou talosaga. Ae ui i lea, taeao ua oo atu talosaga ia e toe faamautu atu matou talosaga tuua i lau Afioga. Ia, na tatalo atu ai foi i se maketi i'a, ia o se maketi foi o faatoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o moemitiga ia o le Vaisigano 2 i le matou itumalo tele, amata mai lava i Falelima seia paia Asau po o Matia ma Matia Ituau. E 4 itumalo faapalota, Vaisigano 1, o lo o tulai mai le matou tama ia Amituanai. O Fili ma Puletuu o Falealupo, o tulai mai ai le tuafafine matua ia Aeau Tima, e matua la Tima i le matou fanauga, ona sosoo ai lea o le Alataua, le fetalaiga ia le Afioga ia Taituave, ia, ae laitiiti lava Motupuaa. O le ala lena o lima lava mavae, ia outou alolofa mai i le uii. A o moemitiga a le itumalo lau Afioga, tasi lea itumalo tele, aua o Vaisigano 2, e moni lava, ae matou te le manatu lava na o matou, e manatu lava e faaola le matou itumalo tele. Aua a matou tutu faatasi, e mautinoa e vave ia ona matou sapi i manuia tele. O Asau i le matou miti, o i ina e tu ai le industrial area, faatele le matou kolisi, toe fai lelei le matou malaevaalele, la e lelei le malaevaalele, ae manaia e faa-international. Faapena foi le matou uafu. A outou matau i le uafu ma le tulaga e tu ai Asau i le siu o Savaii, e faigofie le taulai uma mai o atunuu o lo o faapena ona liolioa Samoa. A oo foi ina taamilo e toe alu i tua i Fiti po o Toga po o Niue po o Niu Sila, e le atoa se 7 pe 8 maila e taamilo i le tolotolo ona alu lea i tua. O le naunau lena a le Vaisigano 2, ia industrial area Asau le tele o fanua o le Malo e mafai ona faatino ai so o se atinae a le Malo, e leai lava ma se isi e faalavelave. Ioe, e o atu foi le matou itumalo o Vaisigano 1 ma Vaisigano 2, Falealupo ma le Alataua, e opogi mea fai a le Malo e fai i o. O Vaisigano 2, o le town centre lea a matou, aua e centre ia Vaisigano i le alu lea i Asau ma le alu lea i o i le Alataua. E fia tu i ina le tele foi o Matagaluega e faafaigofie mo femalagaaiga foi o le la foi faaitu, ia ma tu ai se matou maketi i'a, ia ma maketi foi o fua o faaeleeleaga o faatoaga. O Falealupo, mea o lo o i ai le afioga ia Aeau, lea ua outou faafofoga ua pisa lava Aeau i le suamalie o le moli o le matou itumalo. E i ai le talatuu o le moli, e i ai foi le gafa o le moli, o se taimi a maua sou avanoa ua oo i ai se tala. Ae o le miti mo Falealupo, o le matou tourism sector i i ma le sports sector, o le matautia ia o le malae la ua uma ona tapena e Falealupo. E mafai foi ona fai i ina se matou fale e fai ai se lala o le SROS e amata ai ona tapena po o a nisi oloa taua e mafai ona faatino i le tamaoaiga o lo o maua i le matou itumalo. O le koko, o le popo, o le ava, o le talo, taamu. E leai lava se itumalo e tusa le taamu pei o le taamu a le matou itumalo, amata mai ia Falelima e tau i Asau. Tele ia o le tamaoaiga e mafai ona gaosi mai nisi oloa e fesoasoani i le tatou atunuu. A o le miti mo le Alataua, e tu ai i ina se lala o le Iunivesite. Ia, e tatalo atu ai i lau Afioga i le Minisita o Aoga lau Afioga i le Laau na Fausia, ia pe a fa au le tofa, o lena ua ou faalogo o le a fai le lala o le Iunivesite i Salelologa. Ae a pe a avatu le School of Technology i tua ia matou. O le taua lau Afioga o le maua e le fanau o avanoa nei, aua pei o trades, o mea ia ua sili ona moomia i le vaitau lenei. O tagata fai eletise, fai uila, inisinia, o palama. E i ai foi lona taua i fanau ia e o i fafo, aua a o atu ma latou agavaa ia, e ono siitia ai o latou totogi. Ae a o atu e leai ni agavaa, ia e o lava e tau le apu, e o lava e tau le moli, e o e vele le strawberry. Ae a o la ma agavaa ia lau Afioga, e ono siitia o latou totogi o le a o atu nei faaaoga i nisi vaega taua. Aua ua oo i atunuu i fafo, ua tau leai ni trades, ua leai lava ma nisi e fia o e palapala. Ia ae a leai trades, ia e le iloa pe faapefea ona faatino. O trades foi ia na tapena le tatou faamoemoe lea na faaletonu ananei. A leai latou, ia na o le tatou nofonofo lava e le iloa po o ai e mafai ona alu e fai. O le ala lena e miti ai le Vaisigano 2 i se aoga o le School of Technology e tu i le Alataua, ia ma tu ai i ina se matou export sector. Ioe, o i ina o le a agai uma i ai, e alu atu le tamaoaiga i Asau, Vaisigano 1 ma 2 ma matou uma, fai e Aeau le research, ia uma ave i o i le Alataua ia Taituave, ia ona tapena lea e Taituave ae export i fafo. A matou galulue faatasi faapea, e vave ona manuia le matou itumalo, leaga e motu ese lava matou lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Toe 5 minute o le sui usufono o lo o saunoa. Ae afai nei e fia sifi lava le tagata latou ia, ia talofa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea o lo o tulai mai le faauilavea a le isi Vaisigano 1. O se mea e fia faasao po o se mea e fia faamalamalama i le isi ou uso? Lau Afioga e talosaga ma le agaga faaaloalo pe mafai ona faaopoopo nisi minute o le uii faamolemole. Manaia le folasaga a le uii. Ma le agaga faaaloalo. Ia, lelei. Manatu o lea ua faauma mai aua o lea na saunoa le sui usufono, na o le agaga faafetai lava. Ia ona manatu lea, ia faauma mai le 5 minute mulimuli o Vaisigano 2 faamolemole. Faafetai i si ou tama matua Tuanai. Ia malo, o lea lava ua e faafofoga atu na o le 5 lava minute. Ia ae ui i lea, ua aoga foi le tu a Amituanai, ia o le a faatea la isi vaega ia, e talitonu o lena ua malamalama lau Afioga, ae se i ave lava sau tuualalo i le Afioga ia Amituanai. E faamalulu atu i lau Afioga i le sui usufono mamalu, tulaga foi sa e saunoa ai i le susuga i le alii fomai. Atonu tasi lea o vaega na mafua ai ona ou talosaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le taua o le lua o fomai i falemai faaitumalo. Manatua foi o auaunaga nei, e sao lelei, o le auaunaga lenei e sulu atu lava le tagata o le fia ola. E mafua ona alu le tagata i le falemai, e i ai le mea ua fia mapu i ai i le tiga. Ae e tatau foi ona tatou silasila ma tatou tagatagai, ia o tagata ola foi ia e faigaluega i le falemai. O fomai, o fomai tausimai, e le lavava foi. Ae taua ia o le fautuaga, e taua le fautuaga, leaga e sao lelei le Afioga ia Amituanai, e i ai lava tagata e faapena. Ae mafua, afai e le lelei le tapenaga o le tagata mai lona aiga, o lona uiga e faapena e mafua ai ona faapena le galuega. A o le isi itu, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se e i ai lou talitonuga, e manaia lava toalua e fai sifi, ona alu atu lea o le mai e vaai o la e atoatoa lelei le malosi o le mafaufau, e le mafai ona tusisese fualaau, e le mafai foi ona tuisese le mai, ona o la e atoatoa le malosi. Ia malolo lea ae sau le isi fomai. O lea foi ua faalogologo ma ou te iloa foi leaga o le ma Matagaluega ma le Afioga i le Minisita, faafetai vaa o ao, e ese le lelei o lea Minisita. Ioe. O le Minisita lenei o Vaa o Ao, ia e le o se upu e selu atu, e ese le lelei o le faatinoina o matou galuega. E tali foi i manaoga o tagata. Ia, o isi talosaga ia o le a tapena atu, ia o le a taatia, ma te talatalanoa ai lava maua. Ae tau lava ina faaleo atu, i faapea le matou itumalo, ia, o le ala lena o le nofonofo ae le oo i ai se tala i le vaega lea o le soifua maloloina. Afai o faafofoga mai le matou falemai, e taua le fautuaga, leaga o lea sa tupu i le Afioga ia Amituanai, tautuana le auaunaga. Ae o le tatalo lena i le tatou faigamalo. Ia, faafetai i lau Afioga i le Minisita o… Ia o lea ua sui nei le igoa o le Matagaluega. Lau Afioga Moefaauo, faafetai mo le tatou poloketi. Ua matauina le tele o atinae eseese ma mea ua mafai ona faatino e fesoasoani i itumalo eseese. Tasi lea vaega ua fesoasoani ai foi le poloketi i aoga, i le OGG lea e pisa ai, e le taitai lava le tupe a le OGG leaga e fua i le aofaiga o tamaiti. A o le aumai la i i i lalo o le Fono Faavae, e le o i ai se suiga tele, o la e galulue faatasi ma le Pule Aoga ma le sui o le Komiti o lo o i totonu o le Fono Faavae, ia toe avatu ai ma le fesoasoani a le Fono Faavae pe afai e i ai se vaega o moomia ai le fesoasoani a Pule Aoga aemaise foi aoaoga i totonu o le matou itumalo. Ia, e talitonu o le a oo atu se tala i fautuaga. O fautuaga a le matou itumalo lau Afioga, fai mai Motuopuaa, ia e lagolago i le Afioga i le Palemia e fai se tatou vaalele. O fautuaga ia mai fafo, ia o fautuaga foi lea o la e silasila pe faatupe mai fea, ae manino lava, o le vaalele a le tatou atunuu e togi maa uma ai tatou, e share ai uma foi tatou. Se e le mafai ona tatou iloa se lelei pe a tatou le alo e faatino. O i e masani ai matou ia le aufaipisinisi i le upu lea o le calculated risk, ioe, sulu ai le ulu, le iloa mea e tupu. Ia toa lava le loto, aua ua leva ona tatau ona i ai se tatou vaalele. O le fautuaga lena a le matou itumalo, ia fai le vaalele, fai le tatou vaalele. Ia, lau Afioga i le Minisita ona ua puupuu lou taimi, e le i uma atu fautuaga, ae fautua atu foi i le tulaga lea o se mataupu matuai ogaoga ona ua sosofa ai le vatapuia i le tulaga lea o le Facebook e pei ona taua soo e nisi o sui usufono mamalu o le Palemene. O le tatalo a lou sui usufono, ia o lea e faafofoga mai le Afioga foi i le Minisita o Fesootaiga, Pe leai lava se auala e tape ai le comment section, ae aua le tapeina le Facebook leaga e tele foi lona taua. A o lea o le a avea tagata ia le mafaufau, ia o le a tape ai, ae pe leai se… a lava le emoji, a sau lava e ita, lea ua ota iloa e ita. A sau lava o la e fiafia po o la e thumbs up, ia o la foi e aumai le fatu, ia ua tatou iloa le uiga ua lava lena. Ae aua ne i tatou faitau i ni upu, aua o le mea moni, ua oo lava i Palemia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o Tama Sa o le Talalelei ua le iloa le vatapuia. Lea ua tatou faalogologo nei, o le a le mea ua tupu? Ia, ua le iloa le va, uma i totonu o le Facebook ae omai loa i le taimi e faafesagai i totonu o aiga, ua leai se faaaloalo. E tatalo ai le matou sui usufono, le matou itumalo, ia se i seu silasila i le vaega lea. Ma le isi fautuaga taua lau Afioga, lau Afioga i le Palemia, le mamalu o le tatou Malo, e a pe a tatou faamamalu loa le Sapati, tatou foi i tua, aua ne i toe i ai se mea e toe gase i le Sapati. Ia fai se Tulafono e lolotu uma ai tagata, fesoasoani i tatou tupulaga ua tele le malovale, tele le le mafaufau. Atonu tasi lea vaega o le a fesoasoani tele ai e toe faatuputupu le ola faaleagaga. Maketi i'a ma le maketi o faatoaga, tapuni i le 8 i le po i le Aso Toonai. O fautuaga lena a le matou itumalo. Ona tatala lea i le Aso Gafua ae tuu le Aso Sa e faamamalu le Sapati Paia a le Atua e tatou te o uma tatou te ositaulaga ma tapuai i le tatou Tapaau i le lagi. Faaiu mai le saunoaga a le sui usufono ua maea lou taimi. Lau Afioga, ia, na o sina faamaisega lava i nisi foi o tama ma tina o le matou nuu ua valaau i ai le Atua, e le i leva foi ona lafoai pe falelauasi se tasi o poutoa o le matou nuu, le Tofa ia Vaelua Lomi. Ia faamaise le agaga o le Atua i aiga na lua, faamaise le faletua. Ia faamaise foi le agaga o le Atua i le afioga ia Valasi, o lea foi e le i leva foi ona lagomau i tiasa le tina ia Lefao, aemaise foi le tele foi o matou aiga o feagai ma le valaau paia a le Atua. Ia, ma avatu ai le faamalo i lenei itula lau Afioga i se tasi o uso ua leva ona tautua mo le tatou Malo, lea ua tautai ae ona faiva i le Ofisa Suetusi Sili, lau Afioga le Gafatasi Fuimaono, malo le tau, malo le tautai ae. Faafetai uso i lau tautua mo Samoa. Ia, tulai se toa, pau se toa tulai se toa, toe tatala foi e le Atua se isi avanoa mo oe, ae faafetai mo lau tautua. Ia, e faapena foi le tuafafine ia Fonoti Talaitupu, o se tuafafine foi laitiiti i lou nei foi tagata. E momoli atu le agaga faafetai i lau tautua. Ia faapena foi ona tapuaia faiva o le ua filifili, e faapena le soifuaga lea tatou te i ai. Ia faafetai i le Atua i le faaaogaina o outou tagata faatauvaa. Ia folau lava i lagima i fuafuaga fai o lenei olaga. Toe faasinoala foi le Atua i nisi avanoa taua mo outou. Ae faamanuia le Atua i le aufaigaluega foi a le Malo, i Pule Sili uma, o e ua pale mai, o e foi o lo o i ai pea o Pulega aemaise foi le aufaigaluega mamalu a le tatou Malo. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, aemaise foi Kapeneta ma Sui Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Matua Usoalii, lau Afioga Afamasaga, faamanuia le Atua. Lau Afioga i le Failautusi o le Fonousu Fono Aoao ma lou soatau, le mamalu o le aufaigaluega, se malo le tautua. Se o ai a matou tou te ifoifo mai ai, malo faafetai. Faafetai i le tou tausi mamalu, tou faatietie o matou i luga o le maasalafa. Ioe, ia faamagalo foi po o a ni matou sese e fai atu po o a ni uiga le tautamalii. Ia faapena foi alii malu o le Malo, o feagai foi i le laina i le tele o taimi, e le faigofie le latou pitolaau. Faamanuia tele le Atua i le Taitai foi o le Itu Agai, le la Itu le Afioga i le Sao Faapito ma le la Itu, ia le mamalu o le tatou Palemene, lau Afioga toa manu le Atua. Ia, o le tala masani lava, aua tatou te naunau po o le a se mea e fai e Samoa mo tatou, ae se i tatou matau ane lava po o le a le tatou mea taua o fai mo Samoa. Ia faamanuia tele le Atua. Ia, ua uma se tala a le sui usufono mo Vaisigano 2. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai.